Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hilda Handayani sebagai moderator dan teman saya Hanifa Aulia sebagai peraga. Kami dari kelas 12 IPA 5 SMA Negeri 3 Mataram akan berbagi ilmu tentang bagaimana cara membuat kartun Angry Bird dengan menggunakan CorelDRAW X7. Yang pertama, aktifkan CorelDRAW X7, pilih dan klik New Document. Selanjutnya, kita akan membuat badan dari Angry Bird dengan menggunakan Ellipse Tool. Buat di atas lembar kerja sesuai ukuran yang Anda inginkan. Beri warna hitam. Selanjutnya, kita akan membuat mata dari Angry Bird dengan menggunakan Ellipse Tool juga. Buat lingkaran menyerupai oval. Copy, lalu paste. Buat lingkaran bagian dalam yang lebih kecil dari yang sebelumnya. Copy paste lagi dan buat lingkaran bagian dalamnya lagi yang lebih kecil dari sebelumnya. Dan yang terakhir, kita akan membuat bola mata. Setelah selesai 4 lapis mata, lapisan yang paling dalam, yang terkecil, kita beri warna hitam. Lapisan yang kedua dari dalam, kita beri warna putih. Dan lapisan yang ketiga dari dalam, kita beri warna hitam juga. Dan yang lapisan paling besar, lingkaran paling besar, kita beri warna black 20%. Jika sudah, gabungkan objek-objek tersebut. Letakkan di atas badan Angry Bird dan sesuaikan ukurannya. Seret ke sebelahnya untuk mata yang sebelah. Kecilkan sesuai ukuran. Jika sudah, sekarang kita akan membuat paruh dari Angry Bird. Membuat paruh ini kita gunakan Rectangle Tool. Buat bentuk persegi,
ganti corner radius dengan ukuran 100 cm. Setelah itu, kita gunakan 2-point line untuk membuat segitiga di sini. Jika sudah, kita gabungkan kedua objek, lalu kita pilih dan klik trim, pindahkan segitiga, lalu delete. Bentuk objek di sini dengan menggunakan shape tool, lock, gunakan convert to curve, klik double klik, jika sudah, kita gunakan 2-point line lagi untuk membuat segitiga di sini. Jika sudah, gabungkan kedua objek, gunakan shape tool, gabungkan objek tersebut, gunakan convert to curve, jika sudah bentuknya seperti yang kita inginkan, kita beri warna. Untuk lidahnya, kita beri warna orange, dan untuk paruhnya kita beri warna kuning. Gabungkan kedua objek, pilih dan klik non-color untuk menghilangkan garis-garis pinggir pada objek. Jika sudah, letakkan paruh di atas badan Angry Bird. Selanjutnya, kita akan menggunakan ellipse tool untuk membuat tanda di atas kening Angry Bird. Rotasi sedikit, copy lalu paste, buat ukuran di dalam yang lebih kecil. Beri warna yang lingkaran kecil warna abu atau black 100%, dan lingkaran yang di luar beri warna black 30%. Gabungkan kedua objek seperti biasa, klik kanan non-color. Dan letakkan di atas kening Angry Bird. Kemudian kita akan buat rambut
Angry Bird dengan menggunakan 2-point line buat bentuk seperti ini. Kurang lebih seperti ini. Gunakan shape tool untuk membentuk rambut ini dan gunakan juga convert to curve. Setelah itu, kita buat lagi bentuk dalam rambut Angry Bird mengikuti garis rambutnya. Kurang lebih seperti ini. Lalu bentuk lagi dengan shape tool dan juga convert to curve agar bentuknya menyerupai rambut. Setelah itu, bagian dalam kita beri warna kuning dan bagian rambutnya kita beri warna hitam. Kita akan membuat rambut ini sejajar dengan badan Angry Bird. Blok pada objek rambut, tekan Shift dan klik badan Angry Bird, lalu tekan C. Atau pada objek ada yang disebut namanya Align and Distribute, lalu tekan Align Center Vertically atau tekan langsung keyboard C. Setelah itu, kita akan membuat bagian di bawah perut Angry Bird. Letakkan di sini. Seperti bentuk oval kurang lebih. Kemudian klik pada badan Doraemon, pada badan Angry Bird, tekan Shift, lalu klik pada oval bagian bawah. Dan kita pilih trim. Seret. Mohon maaf.
Kita buang bagian oval yang tadi sudah dipotong. Lalu bagian oval yang di dalam perut Doraemon kita beri warna abu 30 black, 330% black. Kurang lebih seperti ini. Blok, gambar Angry Bird, lalu non-color agar warna-warna pada tiap objek lebih halus. Sekarang kita akan membuat alis pada Angry Bird dengan menggunakan rectangle tool. Lalu kita pakai convert to curves dan membentuk alis ini dengan menggunakan shape tool. Buat lebih kecil. Dan beri warna orange dan letakkan di atas mata Angry Bird. Kurang lebih seperti ini. Lalu kita copy dan paste, letakkan di mata sebelahnya. Kurang lebih seperti ini. Untuk menambahkan background, kita akan mengimport file dari dalam komputer dengan memilih file sesuai keinginan kalian untuk dijadikan background Angry Bird. Letakkan di sebelah sini. Sesuaikan ukurannya dengan besar kertas kerja. Kurang lebih seperti ini. Untuk membuat Angry Bird-nya ada di atas gambar, kita klik gambar, lalu tekan Shift PGDN. Kita sesuaikan bentuk Angry Bird-nya agar terlihat cantik. Tepat seperti ini. Sekarang kita lanjut akan mengekspor hasil pembuatan Angry Bird menjadi bentuk gambar JPG.
dengan mengekspor dan tentukan di mana kalian akan menyimpan file tersebut. Lalu tekan ekspor. Kita tunggu sebentar. Lalu klik OK. Hasil tutorial Angry Bird menggunakan CorelDRAW X7 sudah selesai. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I got dollars, could you imagine? You're giving love to an independent woman. I'm VIP, so they can see me. I'd be like, dang, and now they're trying to hit